Mbukeli singena ihoreni lesithathu ke lohlelo ekhaya Jikelele liyaqhubeka uhlelo sigijima nalo kanti kungekudala nje ke sizobe sesiyivala. Omunye ke wembukeli kuthiwa wayegula ke wahamba ke wayo consulta phela kwadokotela. Utheke mayisefika kwadokotela ke uyambuza kudokotela ukuthi awu do you know your status? Hayi ke kuthiwa ke ubrothers wathi yes I do. Usuyabuza kudokotela ukuthi sithini mangabe ungangitshela nje. Two brothers athi sithi hey there I'm using WhatsApp. Yey nixakile. Omunye kuthiwa wayebize ku-interview yokuba ke security. Manje ke sebeyambuza ke bathi ke do you know English? Wathi hayibo kanti igebengu uzobe ikhuluma isiNgisi yini maziza la ngoba phela into efunekayo yimi nje ngifinqe lapha. Ngikwazi ukuthi ngigade lapha enkampani nakudingeke isiNgisi. Igama lami imbukele nguNonxolo Mamtshalo kaMwali uMantshinga ihlaba ngimhlophe qwa intokazi yale ondini ngaseshama umthetho sesifundazwe eStala. Njeke njalo ke angihambi ngedwa ngihamba noMadlongothi. Madlongs singenile hore lokugcina. Singenile zwa phakathi nje ukuthi umvile la juju negwijo lacho. Yes. Into ethi singenile mbukeli masibulise wethu mbukeli kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo singena ke singaqali ngoku sikuyo iyure yokugqibela yenkqubo ewe kaloku siyaphaphazela sikhahlela kaloku kwilali ngelali sitsho kobhaca emampondweni xa singena emampondweni ke sawuthi ichuncembe siqale ngemama nesinyuke ngemacwerheni singene etholeni singene nakobhakupa singene exilinxa singene emkhambeni siyothi chwa kwanowalala siyanibulisa kwimimandla ngemimandla enisibukeleni kuyo nali ke ilinye lamanqaku nakuthi niwalindele kule yure yaqhubeka namhlanje kwinkundla phakamileyo yasePitoli ityala lokudlwengula lenkokheli yebandla iRivers of Living Water uStephen Bafana Zonto kuninzi mbukele sawuthi sixhobise ngako nakule iyure singena kuyo ndimla ke unonkanyezi le inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye uMadlongothi maziphuma shukuma umazondwa ngezakhe izinto ndicema gushe kwisihlwele ezindingqungileyo masijonge mbukeli eziphala phambili kule yure. Semakunyeni KwaZulu-Natal baqinisekise ukuba basibhozo abantu ababhubhileyo kwingozi yemoto ibiphakathi kwedumbe neFryhead KwaZulu-Natal. First team out will be home in the first fixture and the second team out will be away in that. Aqhathiwe amaqembu wazotholana phezulu esigabeni esilandelayo somqhudelwano iNedbank Cup kanti amaqembu amakhulu akwazile ukugwemana. Abonzakeleyo basinde kwingozi yebhasi eyenzeke ngaseFryhead kuMantle KwaZulu-Natal nethe yasuba imiphefumlo yabantu abasibhozo bathi bebelele ngethuba ibhasi ibhukuqa. Kaphambili bekuvakala ukuba basithoba abantu ababhubhileyo kodwa basemagunyeni KwaZulu-Natal baqinisekisa ukuba basibhozo abantu ababhubhileyo. Iintsapho zaseMpumalanga kulindeleke ukuba ziye eFryhead namhlanje ukuya kuchonga amalungu osapho lwazo angasekhoyo. Le bhasi bikhwelise amalungu ANC ebuyele ekhaya eMpumalanga emva kokuba ebezimase umsitho wokuphehlelelwa komgaqo-nkqubo eThekwini. Kukholeleka ukuba umqhubi webhasi uphulukene nolawulo lwebhasi ngentseni yangecawe emva koko yabhukuqa. Le ngozi yenzeke kwindlela uR33 phakathi kweFryhead nePaul Pietersburg. Igqize likhokelwe ngumphathiswa wezempilo KwaZulu-Natal uNomagugu Simelane kunye nogxa wakhe waseMpumalanga uSasekani Manzini batyelele abonzakeleyo esibhedlele. Icala lokudlwengula elibhekene nomholi webandla iRivers of Living Waters uStephen Bafana Zondo liyaqhubeka namuhla enkantolo enkulu yasePitoli. Kulindeleke ukuthi ummeli womsolo aphenye ngemibuzo ufakazi wayizolo udokotela wezengqondo uSolwazi uGerhard Lapuskachni uveze ukuthi iningi lezisulu zokudlwengulwa nokunukubezwa ngokucansi libhekana nalezi zenzo ezimbi ngesikhathi sokukhulekelwa emasontweni. uZondo ubhekene namacala okudlwengula ukushaya nokuphazamisa ukusebenza komthetho.
Abemibeli baneveki nje yokuhlola uluhlu lwabavoti kwaye bafake iziphakamiso malunga nokubandakanywa okanye ukukhutshwa komvoti kulo. Oku kwinxalenye ye-timetable yonyulo epapashwe kwiveki ephelileyo echaza imisebenzi kunye nemihla yokuvalwa ukubhalisa kwabavoti abafanelekileyo kunye nabo bajonge ungenelela unyulo lwesizwe nolwephondo luka-2024. Igosa elintloko yonyulo le-IEC uSaima Mabulo uthi uluhlu lwabavoti lwethutyana lupapashiwe ukuze kuhlolwe kuzo zonke iofisi zekomishoni kwaye izichazo kufumaneke zifunyanwe ngomhla wesine okanye ngaphambi komhla wesine kuMatshi ukuze ziqwalaselwe ziphandwe kwaye zimiselwe ikomishoni ngomhla we-11 kaMatshi. Owake waba iphini likaMengameli we-ANC uKhalema Motlanthe ukholelwa ukuthi iqembu elibusayo livuselela kabusha njengoba kusondela ukhetho likazwelonke mhla zingama-29 kuNhlaba. uMotlanthe uphinde waphawula nangalabo ababe ngabaholi ngaphakathi enhlanganweni asebesungule amaqembu abo ezombusazwe. That in itself, I mean, is in a sense a blessing in disguise because when you have a exodus like that, which ordinarily creates a crisis of organization, such crisis must never be wasted, and the ANC has to, going forward, with the exodus of problematic people, the ANC has to try to tighten up its internal processes to ensure that it remains in dynamic contact with the people, because an organization gets easily isolated once, you know, it gets cut off. Igqwetha lekomishoni yamalungelo oluntu libize inqina lokuqala isazi ngelwimi ugqirha Karen van der Beek kutyala lentetho yentiyo elijongene nenkokheli ye-EFF uJulius Malema. Umkomishanala kunye noDante van Wyk bamangalele uMalema kwinkundla yolingano eKapa emva kokuba engakwazanga ukuthobela isigqibo sayo sokurhoxisa amazwi akhe. Ngo-2021 umbhikisho esikoleni samabanga aphakeme iBrankenfell waphenduka waba nodlame ngesikhathi amalungu e-EFF nabazali betholana phezulu. uDante van Wyk wavulelwa icala ngezinsolo zokushaya kepha leli cala laphinde lachithwa. Ngomfumfu wango-2022 i-EFF yasingatha ingqungquthela yokukhetha ubuholi besifundazwe eWestern Cape nakuyilapho-ke ikhomishana yamalungelo abantu yanquma ukuthi umholi we-EFF uJulius Malema usebenzise ulwimi olunenzondo. That part of the speech, which I've referred to, offends against Section 10 of the Promotion of Equality and Prevention of Unfair Discrimination Act 4 of 2000. Kukho konke lokhu uMalema umile kwelokuthi umsulwa futhi wala waphetha ukuhoxisa amazwi akhe. Ummeli wekhomishana yamalungelo abantu eNingizimu Afrika ubeyisebiza ufakazi wokuqala onguchwepheshe wezilwimi. The utterances therefore display various characteristics of hate speech, but very specifically incitement to violence and propagation of hate based on race and gender. Lolu daba kulindeleke ukuthi libe sezithebeni zenkantolo izinsuku eziyishumi. Mbukeli-ke okwamanje ake siphose amehlo ke sibheke lapha kwisimo sezulu.
Siphinde ke sikwamukele mbukele lapha ekhaya Jikelele kanti ke njengamanje sekuyisikhathi sokuthi ke sibheke izindaba ezingundaba mlonyeni lapha yaku X sizwe ke nanokuthi ke zithini ke noma kuthini ukuphawula kwababukeli. Alivukile ngenandaba kanti ke xa sijonge eziphala phambili i-hashtag yokuqala ithi #Unisa kanti yesibini #KaiserChiefs. Khawusiqala amehlo kuqhubeka ntoni pha ku #Unisa Mamtshali. Oyiphi le chancellor lenyuvesi ke yaseNingizimu Afrika uProfessor uPuleng Linkabula uyichithile iziphakamiso zenyunyana yezifundiswa zokuthi abasebenzi baqhubeke nokusebenzela emakhaya. Wathi inyuvesi ke ayikwazi ukuthi ibe nabasebenzi baya bazulazula ezingxaseleni zezitolo kuyilapho abafundi bekhala ngokuhlinzekwa ngezidingo. Kanti ke uLinkabula uthe Unisa ayinakuvumela imeko apha abafundi bakhupha ukukhathazeka kwabo kumakhasi onxibelelwano ngelixa ke abasebenzi bale university bebhanguza kuzo zonke ivenkile zelilizwe. Bahlomlile ke pha ku x.com ngawo lo mbasawuqala ke ngaye uZamisono. Zamisono uyathi into yobana when it comes to Unisa staff, I agree with the VC. No service exists at the institution and them working from home will be the final stroke of the university. Uyathi into kubana into yokubangaba mhlawumbe babe kanti basebenzela ekhaya yinto mhlawumbe ezawuchukumisa le university. Chunce besijonge othe waphefumla ubhale esithini. Unewo uthi yena hopefully this can lead to them responding to students in time and actually taking their jobs seriously. Usha izandla kunewo uthi hayi sethembe ukuthi lokhu kuzokwenza ukuthi bakwazi ukuthi baphendule abafundi kusanesikhathi futhi nje bakuthathe umsebenzi wabo bawuthathe serious. Ubalile uMarvel isisho into yobana this VC is correct. Majority of Unisa students come to social media to complain about poor service delivery, only to find that employees employed to service them are just not at work, but in malls doing shopping. That is why call centers are hardly answered. Uyathi into yobana uyanqinelana naye uProf. Uyathi into yobana uninzi labafundi base-university ye-Unisa bayeza kumakhasi onxibelelwano bazityanda igila bekhalazela i-poor service delivery, that is ukunikezelwa kwenkonzo okubonakala ngathi kuyadodobala. Uthi eyona nto oyijongayo kukubana ke i-employees i-service noko ayiqhubi kakuhle. Yofumanisa into yokubana bona bathi chuncembe bazihambela kwi-malls bazenzela i-shopping ngapha i-service delivery iyalekhisha. Uthi yiyo loo nto uzawufumanisa into yokubana i-call centers azibanjwa. Uthi abantu ababeki tunyawo emsebenzini. Kanti ke mbukele mangabe sibheka ki yethu yesibili khona laphana #KaiserChiefs. #KaiserChiefs imbalela yendebe kwiqela leKaiserChiefs iqhubekile emva kokuba ke ingximbela zaseSoweto zibethwe yiMilford FC kumdlalo wokuqala weNedbank Cup eFNB Stadium ngeCawe. Hey, ukuphaxa kwabalandeli beKaiserChiefs kuzakaliswe einkundleni zokuxhumana ngemva kokuthi iqembu laseNaturena ligudiswe yiqembu elidlala esigabeni esiphansi eMilford FC njengoba usushilo Kholosa laphinde futhi ke laphuma phela na kwiNedbank Cup. Baphawulile kababukeli hayi baningi impela ababukeli kabaphawulile lapha ku X. Ubhekani uthi nje yena the downfall of KaiserChiefs is one for the PSL history books. This decline is beyond embarrassing now. Hayi uthukuwa nje kweKaiserChiefs hayi ngiyapela kuyongena ezincwadini zomlando. Uthi abona ukwehla kwezinga leKaiserChiefs sekushayisa ngamahloni manje. Jimmy Chu uthi if you feel like giving up in life, just remember KaiserChiefs players goes to training twice a day. Hayi uyatsho uJimmy Chu into yobana yabona xa ufikela kwintaba yentandabuzo apho ingathi unganikezela. Uthi ka ukhumbule abadlali beKaiserChiefs into yokubana bayahamba bangena uqeqesho kabini ngosuku kodwa do. Chuncembe sijonge uthe waphefumula ubhale uthini? Udabane the darling, it's the biggest problem at KaiserChiefs is lack of accountability. The lack of accountability is a consequence of everyone in the Mutaung household holding a managerial role at the club and also sitting in the board. Uthi ke yena ke inkinga enkulu khona lapha kwa KaiserChiefs ukuthi ke akekho umuntu ofuna ukuthatha icala noma azethwese icala ukuthi lento enzekayo ingenxa yokuthi
uthi nje ke usebala onke abantu ukuthi ke lokhu nje ke kuyimphumela yawo wonke umuntu lapha kwaMtawungi onesikhundla ke lapha ke kuleli qembu leKaizer Chiefs futhi ohlezi ke nakuyiboard. Ayike Mbukeli kubukeka sengazi ukuthi ke sesiyibamba lapho ke ezingondaba mlonyeni lapha ku X siphinde sikukhumbuze ke Mbukeli ukuthi ke lokho kuphawula kade sikufunda lapha ku X ngokubhalwe ngabasebenzisi baka X ukuphawula kwabo thina ke njenge SABC lihayi kanye neEkhaya Jikelele angeke ke kwaphawulwa ngokukhononto kungase kuvele ngayo. Ewe injalo kanye mamtshali masithi ke kwi evenkileni qiniseka Mbukeli awugunqe kusekhona wethu esikuphathele kona siyabuya emva kwalentengiso. Siphinde sikwamukele Mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Mbukeli namanje lisayinkinga udaba lokusetshenziswa kwezindlu zangasese zomgodi ikakhulukazi ezifundazweni KwaZulu-Natal kanye neEastern Cape. ICommissioner ebhekeleke amalungelo abantu Human Rights Commission ishayile izandla ke okwenziwe nguyongama zigebe wenguvu change oyishoshovu kesamalungelo abantu nolela ukuthi uhulumeni aqede nya ukusetshenziswa kwezindlu zangasese zomgodi. Njengamanje ke Mbukeli sixhumana naye uyongama ukuze phela nje asichazele kabanzi ngalomkhankaso wakhe. Yongama sikubingelela sikwamukele lapha ekhaya Jikelele. Ngiyabonga kuona uxolo ngibonge nakubantu abalalela emakhaya. Yongama yini lana eyenze ukuthi uze usukume ulwele ukuthi kuqedwe ukusetshenziswa kwezindlu zangasese zomgodi? Uyokhumbula ukuthi lento okudala isematheni la elento eSouth Africa. Uyokhumbula ngo2018 kwaba necase lapha eLimpopo kaMichael Komape ukushona kwakhe shona kulezindlu zangasese zemgodi. Kodwa ke kuthe kuleminyaka emibili edlulile ngahamba ngaEastern Cape ngasekhaya. Uma ngifika lapha ngathi athi ngilanda umshana esikoleni. Uma ngifika esikoleni angithandanga into engiyibona laphana ukunuka kwezindlu zangasese usangena nje egedini kuyileyo nto uthi uyofika eklasini yengane kuyinto yodwa ngathi ithi ngithathe umzuzwana nje mbalwa ukuthi ngicheck ukuthi kwenzakalani mangifika ilezindlu zemgodi azinawo nendawo neshelter or azakhelwe kahle imgodi nje ebekela ukuthi umuntu akhona ukuhlala bese kuphela lapho uma uyibheka lento ingawa noma yinini kwase kwathi last year kwasekushona lengane kwakhona lapha eEastern Cape futhi eyangena kulezindlu zangasese sabona ukuthi no akasheshe sisebenzisa iplatform yengovu change and also change.org lapho esa collecta khona ama signatures with petition esayithatha ke sayihambisa ngohulumeni wezifundazwe iLimpopo iEastern Cape iKwaZulu-Natal nakuwo ama-legislatures ama-parliament lawabo provinces ngeshwa ke azange usiphendule sithe ngoMay sabona ukuthi asiphendulwa la inkinga ekhona sabona ukuthi asithathe sekundlunkulu lapha eParliament sabhala uSpeaker sakhopha ku-email yethu noPresident uRamaphosa uSpeaker ke uyirefer i-petition yethu to i-Portfolio Committee of Basic Education sakhona ke ukuhlangana nabo ngoNovember last year ukuthi senze presentation yethu sabatshela inkinga zethu nokuthi lenkinga ayisuka ngo2018 nje kuphela isuka mangisenze research 2015-2016 uhulumeni ophethe ukudala ukukhuluma ngayo ukuthi kumele izindlu zangasese zipheliswe ngoba azikho semthethweni futhi azimelani namalungelo wabantu isidima ukuhlonipheka kwabantu ingane nabothisha ezikoleni akukho right ngoba bahleli nje kuyanuka nje esikoleni ngakukhona ukufunda kahle nayo yonke leyo nto leyo sabona ukuthi ithi sukume siyilwele lento ize iphumelele njengoba manje iParliament liyivotele last week Tuesday banika uMinister 60 days ukuthi akeze neplan nama time frames ukuthi le commitment ayenzile ukuthi by 2025 ziyobe ziphelile lezi zindlu zangasese zemgodi ezikoleni zethu la eSouth Africa kuphela so lama time frames ukuthi uzoyenza nini kanjani ama supply chain management systems ahamba kanjani nokunye sikuthandile kakhulu ukuthi bathe kulo yonke into abayenzayo kumele ba communicate nathi as petitioners
ukuthi sibone progress ukuthi iyenzeka na. Kodwa ke ngeke simele mbona ngoba siyabazi ukuthi bawuhudula inyawo wena noxolo. Sibhizi manje esibhayela kuwo wonke ama-political parties a-contesta i-elections zika 2024 nge-29 zikaMeyi ukuthi noma sebebuyele eParliament for the 7th Parliament or the 7th administration le ndaba ingapheleli nje emoyeni ngoba inkinga esinayo ukuthi mase kushintsha uhulumeni zonke ezinye izinto zibekele ecaleni bese bafuna ukuqala into ezintsha. So sifuna lama-political parties mewe ngena phezulu kuma-priorities wabo kube yilento yalezi ndlu zangasese ukuthi nje kusheshwe le commitment ka-2025 yona akube yokugcina yenziwa ngoba maningi ama-commitment enziwe ngaphambilini angazange azagcinwa kodwa this time around simile futhi asijiki siyohlala sihleli ukuthi kumele lezi ndlu zangasese ziphele ngoba iy'ngane zethu futhi ne-future se-South Africa ishonela kuzona. Mhlawumbe yongama bayazi uhulumeni uyayazi extent mangasebenzisa nje igama lesingisi iextent yokuthi mhlawumbe zingakanani noma ke inani nezinga lezikole ezinalama toilet emgodi ezifundazweni ezahlukahlukene mhlawumbe unalo ulwazi lokuthi yiziphi lezi zifundazwe esingathi zinenkinga enkulu yalama toilet emgodi. Uhulumeni unazo uzowakhipha futhi nama-stats yokukhumbula ukuthi kulonyaka ophelile uminister umama uEnjumtseha washo ukuthi kuna more than 3,900 walama pediatricians or lezi ndlu zangasese ezisezikoleni zethu la eSouth Africa. Ama-provinces ashayeka kakhulu i-KZN, iLimpopo, i-Eastern Cape ne-North West. Ikakhulukazi la eyigcwele khona futhi ezinama-numbers aphezulu wazo. Inkinga ke ukuthi unawo ama-stats kodwa mase kukhishwa imali infrastructure ngenze example nje last year uma sikhipha le petition sathuka sacisha sawa njengo president Ramaphosa ejwayele ukusho ukuthi wacisha wawa ukuthi i-infrastructure budget yase Eastern Cape yabuyiselwa back ku National Treasury ingasetshenzisiwe kodwa sinenkinga yama-toilet emgodi. Uvela manje ungasazi ukuthi ikhona yini ilento ugozi nofuqufuqu lokuthi kumele lezi zinto yabona bazisuse ziphele noma nje uhulumeni ujabulela nje ukuthi abantu bakithi bayihluphekela futhi baphila ey'ndaweni engasile nemfucuza kuhlala nje imfucuzeni yonke leyo nto leyo. So sinohulumeni nje esesikhuluma kahle nje ongakhathali futhi ongabakhathalela abantu basemakhaya abaphila enhluphekweni. In fact asebenzisa igama lesilungu ukuthi uhulumeni wethu umarginalizer labo asebe-marginalized kade ngoba since the 30 years in democracy abantu basemakhaya bayahluphekela since bayahluphekela akunamuntu obakhulumelayo akunabantu abanakile akunama-bridge akunayindlela akuna-service delivery kuyinkinga nje kodwa uyakwazi uhulumeni eseyitholile imali infrastructure uyifundazwe ukuthi ayithathe le mali ayibuyisele back ku-national and national treasury into azoyenza yena uma ibuyela le mali uyayithatha uyihambisa kwenye province ekhonile ukusebenzisa imali yayo i-infrastructure bese ingakhona ukubuyela back kuleya province so that izokhona ukulungisa iy'nkinga esibhekene nazo siyabantu bayelo province or iy'ngane zalapho. Sibonga kakhulu ke Yongama Zigebe ngomsebenzi wakho owenzayo omuhle. Sethembe laba basemagunyeni sengathi njengoba nawe usho bangaqala ke bakhathale baqale bazinike umsebenzi ukuthi balungise lolu daba ngokusheshsha. Sibonga kakhulu nje ke nanentshisakalo yakho yokuthi uzama ukusiza kule mphakathi esuke idinga ngaleso sikhathi. Sibonga kakhulu. Siyabonga noxolo siyabonga nakini nokusinika ithuba lokuthi sikhona ukutshela abantu bakithi ukuthi kwenzakalani. Siyabacela ukuthi nabo baphakame singayeke organizer sonke amazwi wethu siwafake ebasketini elilodwa kuyoze ngelinye ilanga kulunge kodwa sifuna ukubathembisa ukuthi wona lo impi yona ngeke siyeke iyoziphumelela. Sibonge labo ke mbukeli bekuyongama Zigebe isishoshovu samalungelo abantu kanti besixoxa ngomkhankaso woqeda nya ukusetshenziswa kwezindlu zangasese zomgodi. Sizothi ke qu 8 lo mbukeli siyabuya emva komzuzwana.
Enkosi kakhulu Mbukeli Ekhaya Jikelele ngokuba usahleli nathi namhlanje kwisiqendu sethu sezakwantu sijonga ikhalenda yamaXhosa ukuze sifumanise ukuba yintoni intsingiselo yenyanga nganye ukusuka kweyomqungu kuyotsho kweyomnga. Kwayisa kuthi ke sijonge namaxesha onyaka. Masingalibazisi ke sibazi indlebe kwinkcazelo yenkcakuba yesiXhosa. uDizzle Nhlangani masikubulise ba uNhlangani sikwamkela inkqubeni. Mandibulise kunibasasazi nakubo bonke abantu boMzantsi Afrika ithi nqanga neentsela zayo. Khosi ba uNhlangani ungakhe nje usixelele ngekhalenda yesiXhosa utsho ukuba inyanga nganye ithetha ukuthini kwaye ithini intsusa yokuba kube khona ikhalenda yesiXhosa. Asamagushe ndibulele nelithuba loba ndilifumane elithuba lokuthatha lamanqaku. Inyanga ezi-12 zonyaka. Eyokuqala yomqungu, eyesibini yomdumba, eyesithathu yokwindla, kulandele uTshazimpunzi, ibe nguQanzibe, ibe yesilimela, ibe yekhala. Emveni kwenyanga yokukhala yinyanga yomsintsi, emveni kweyomsintsi yedwarha, ibe yenkanga, eyokugqibela ibe yomnga. Ezi nyanga ke zihamba ngokwesintu, ngokwemvelo, ngokwendalo. Inyanga yomqungu kukho laa ngxaki kufulelwa ngayo. Kusube ke ngelaa xesha ilungele uba ingafulela, ilingakhiwa kufulela izindlu. Eyesibini yomdumba. Inyanga yomdumba kunxa izityalo ezizibonakalisa okokuba ngoku ziqalisa ukulungela uba zizityalo, zilungela ukuba yile nto zimele ukuba yiyo. Eyesithathu yokwindla. Ngelaa xesha lokwindla lixesha lesivuno, apho ke ngokulungisela ukuvuna zonke into ezisemasimini. Ndulo phaya ke bekuqala ukusuka isivuno komkhulu, kuthiwe ke ngokululibo, kuthiwe kuvunwa ke kuvulwa ulibo. Abantu ke ngoku bonke bangalungela ukuvuna. uTshazimpunzi lixesha lokuqala kwengqele. Kuyabonakala ke ngokuba kwalapha ezityalweni ziyaqalisa ukuthaza, ziyaqalisa ukubuna. uQanzibe yinkwenkwezi, inyanga yethu yesihlanu. Iinkwenkwezi ke le nkwenkwezi ndiCanzibe ivela ngeli xesha kanye lokuba kusondela ubusika, iqaqambe ngapha ngasempumalanga. Eyesithandathu inyanga yinyanga yesilimela. Nayo inyanga yesilimela ithiywe ngenkwenkwezi eye iqaqambe ngakumbi kunaleya, kakhulu kunaleya yeqaqanzibe. Zivela ke ngoku zibe ntathu ukudwela kwazo, zibe ndawuninye ziqaqambe ngobuthathu bazo. Inyanga ke apha ethatha ngokuba yinyanga yokuya kwabantu entabeni, inyanga yokwaluka. Inyanga yesixhenxe yinyanga yekhala. Ikhala ke ngelaa xesha liyajubula, liveze ezaa ntathoba zalo, liveze ezaa ntyatyambo zalo. Ekuthiwe ke ngoku yinyanga ke yekhala leyo. Inyanga elandela yinyanga yesibhozo. Iveza ke ngoku inyanga yesibhozo kuntshula, iveze ezaa ntyatyambo nazo zilungiselele into yoba ngoku siyagqitha. Inyanga exela uba ngoku siyagqitha ebusika. Iintyatyambo ngoku zivela zibe nemihlumela ezinazo. Eyesithoba inyanga yinyanga yomsintsi. Nomsintsi ngokunjalo kukuntshula nokudubula kwezaa ntyatyambo zalaa mithi yomsintsi. Eyesibhozo ibe yinyanga yedwarha. Kulapho ke idwarha, kulapho nezilwanyana beziphelelwa buboya kuba bekusebusika, nangoku ziya nazo zibonakala.
ziye zivela nezinto neentaka bezimpile ngale nyanga yedwa kuba ngoku kuzawungena ihlobo kuthwasa ihlobo inyanga yenkanga ke inyanga yokudubula kwenkanga inkanga ke nayo sisityalo naso siveza ke ngoku iintyatyambo zaso siveza iintyatyambo zazo ezityheli ebonakalisa uba ke ngoku inkanga edubule emveni kwenkanga kulandela eyomnga inyanga kudubula umnga nomntu kuthiwa ngumnga nawo ke ngokufanayo nenkanga uneentyatyambo ezitheli eziye zidubule kamakho Kuba uDiesel njengoba uthetha nje nam ndijongile kwele ntsingiselo kusukela kwinyanga yokuqala that is inyanga yakhe eyomqungu ukuya kwinyanga yokugqibela inyanga yomnga kwaye ndiyaphawula into yokubana kule mithe banidubula ikhona ibizwa nangamagama into yokubana ngoku kudubula isityalo esinje nanje ndiyafuna uqonda into yobana ingaba ezi zinto kuthiwe ngazo ezinyanga zinento yokwenza njani nenkcubeko okanye imbali yamaXhosa kwaye ndiyaqonda into yobana ndifumanisa into yobana uba ngaba mhlawumbe singena kwinyanga kaTshazimpuzi ingaba zintoni nathi ekumele ukuthi siyazenza ukubonakalisa into yokubana siyinxalenye yendalo siyafana kunye nayo. Kamakuma ngela xesha umzekelo kule kaTshazimpuzi njengoba bendisithi uTshazimpuzi kusemveni kobusika kusemveni kwesitobo kuzawuqala ingqele into etsho ukuthi ke ngoku nathi simele uba ngoku kwa umhlaba lo siyawulungisa silungisela ixesha elizayo lokulima into etsho ukuthi ke ngoku nathi silungisa uthole into etsho ukuthi ke ngoku nathi silungisa izinto zethu zokulungisela ubusika umzekelo xa kulungisela ubusika imfuyo le kuqalisa ukuchetywa igusha kuqalisa ukulungiselwa iishedi zokufaka imfuyo le kuba kaloku imfuyo le iza kuhlala ngoku ingagodowi. Siyafuna uqonda into yokubana ingaba uqala nini unyaka wamaXhosa njengokusitsho into yobana uxolo njengokubusitsho into yobana inyanga nenyanga inentsingiselo yayo uzawufumanisa into yokubana nexesha lokutyalwa emakhaya kutyalwa ngenyanga ethile kuvunwa ngenyanga ethile siyaqonda into yobana ngokwe-Gregorian calendar unyaka ubhiyozelwa ngoJanuwari nge-1st ingaba mhlawumbe ikhona inyanga ebekelwe bucala apho isizwe samaXhosa esithi thina singena kunyaka omtsha ngokwesintu kulaa nyanga yomsintsi umhla wama-23 yakumhla wama-24 ilanga lithi chapha ngapha kwe-equator olangqameko elo xesha ke ngoku lithi kuthi kuqala unyaka wesintu ibonakala kakuhle ke ngapha empumalanga loo nto kunalapha kweli cala lentona lempuma Kapa iyabonakala ke ngoku xa ilanga liqaqamba kulapho ke ngoku siye sibhiyoze sivuselele ithemba lonyaka omtsha kuba kaloku ukuqala kwelanga siphuma kwela cala lobusika ukuqala kwela langa kuvuselela ithemba ebuntwini bethu kuhlaziya nobuntu bethu kuhlaziya nempilo yethu Jamakho
Kamakubawo. Siyafuna uqonda ke ngoku into bana mhlambe kukhona amaXhosa bona athi ona ahamba okanye asebenzisa iGregorian calendar ethi bona unyaka wabo bawubhiyozela nge1st njengosisho into bana ngokwakwaXhosa okanye ngokwesintu unyaka ubhiyozelwa nge25 kaSeptember kwaye uyathi into bana ilanga libonakala ngathi liphuma into mhlambe bonakala ngathi iluphawu lonyaka omtsha. Ingaba mhlambe zikhona iziqhamo banozivuna abangabhiyozela unyaka wabo ngoSeptember kwaye ndiyafuna uqonda into bana ingaba ikhona imicimbi okanye imisitho yakwaXhosa ethi yenziwe xa kuphela inyanga ezithile. Masitamaguhle. Isintu sethu sigutyungelwe imeko esiphila kulo. Okokuqala imeko yokuba siphila kwixesha le-Gregorian calendar. Njengobusithi babhiyoza abantu abaninzi ngomhla wokuqala kweyomqungu. Imeko abazibone bekuyo, imeko yokuma kwelizwe. Imibhiyozo ke yethu siyenza ngalaa nyanga yesilimela kuba sibhiyozela abantu abavela entabeni bengena kubuntu obutsha bethuba ubuntu obudala bobukhwenkwe. Eminye imibhiyozo yamakhaya seyihamba ngoku ngokwamaxesha abantu abanethuba lokudibana ngalo. Umzekelo abanye baphangela eRhawutini, abanye eKapa, abanye kwezinye indawo ezikude. Kubekho elo thuba ke ngoku balibonileyo libona lokudibana. Kodwa emnye umbhiyozo esiba nawo ungela xesha lokwindla apho sivuyela isivuno. Sinyuka intaba singabantu benkolo kantu yokubulela isivuno. Phaya ngalaa nyanga yethu yesibhozo siphinda sinyuka intaba silungiselela ukuyokucela isivuno, siyokucela ukulima okutsha, siyokucela ithembe elitsha lezinto ezintsha kuba kaloku kuzawuqalisa ukuba kuphindwe ngoku kuphethule umhlaba kulungiselwe ixesha elizayo. Kuba unhlangani masibambe ngazibini ngexesha lakho nokuba usihlalutyele usinikeze olulwazi lutyebileyo singatsho into kubana lufihlelekile kuthi singama-Afrika ngenxa yempembelelo zasentshona. Kodwa ke kuhle kakhulu uba basekhona abantu abafana nani bayatsho bathi indlela ibuzwa kwabaphambili. Sibambe ngazibini ngexesha lakho benosuku olumnandi. Nkosi kakhulu. Khosi lo mbukeli besetha naye ibinguba uDizzle Nhlangane besichazela banzi ke ngekhalenda yamaXhosa. Saqhubeka mbukeli sikuphathela ke uvimbo tshotshentla ngoku masithi qhwezi bhatala amatyala qiniseka awugungqi bukeli ekhaya jikelele. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. I-Car Park app yasungulwa ngonyaka ka-2019 itechnology yilo lokunceda abaqhubi bafumane imoto zabo kwindawo zokupaka ezixineneyo okanye abangaziqhelanga. Le app ke yenziwa nguXolile Xaba yakhawuleza yakhula ku-Google Play. Ukuyilwa kwayo ke kwakhona ukhutshwe ngoFebruwari kugxile ekuncedeni abaqhubi bafumane imoto zabo kunye nokubonelela ngee-features zokonga imali kumatikiti okupaka. Namhlanje ke sinayo uXolile apha studio ukuze yathethe nathi ngakumbi ngale app. Molo Xolile, masikubulise sikwamkele enkqubeni. Sanibonani. Ninjani? Ngiyaphila nina njani? Ndiyaphila nam. Yazi I was so shocked to read about stats ze-car hijacking apha eMzantsi Afrika. Kuyatsho into kubana elilizwe lelona lineqondo eliphezulu. Bathi nje in every 20 minutes kunemoto eyebiwayo. Ndiyafuna uqonda into kubana usichazele ngendlela i-car park encedisana ngayo nabaqhubi babafumane imoto zabo kwindawo eziqinaneyo kanye bangaziqhelanga. So i-car park isebenzisa i-Google Maps ne-geolocation. Mawuqeda nje ukupaka imoto yakho, usave i-position yemoto yakho and uzongena e-shopping mall, uthenga izinto ozithengayo, uncebeleke nabangani bakho. Usebenza e-shopping mall, e-airport, noma ngabe ikuphi lapho okhohlwa khona ukuthi imoto yakho uyipake kuphi. Masufuna ukuthola imoto yakho, ubuyela kwi-app and then i-app idirect ikubuyisele emotweni yakho. Sentsho i-great idea oweza nayo. Ndiyafuna uqonda nje abana mhlambe inkuthazo wokuba uze nento obumila kunje apho abantu bazokwazi ufumana imoto zabo. Mhlambe umuntu uzihambele mall kodwa akwazi into bana ayifumane bangabuyilibele. Uze njani? So ngangihamba nogogo wami
and sekumele sithole imoto asayitholi. And i-process efrustrateayo leyo. Would be surprised ukuthi ungaspenda close to 40 minutes ubheka imoto whereas bungayithola within just 2 minutes. So emva kwalokho ngathi yazini uma nje mangaba khona umuntu ongenza i-app ezosiza ukuthi sithole imoto because mawuphuma shopping mawungena nje kwi-parking zonke imoto zivele yifane mangabe ungasayitholi kahle imoto yakho. So ngafika ekhaya ngi-coder by profession. Ngafika ekhaya ngabhala i-code and then within 2 weeks ngahamba ngayo-test i-app. That was in 2017. But i-research and development, it was a process ka 2 years because sagcina sesiyilauncha ngo-2019. So i-app iphuma kugogo wami kahle kahle. Wow, siyambulela ugogo, siyambulela ugogo. Ndiyafuna uqonda ke ngoku into yokubana usichazele banzi nge-redesign ethe yakhutshwa ngoFebruary. Uyayintoni injongo yayo? So angithi app besirelease ngo-2019, so bekuyi-minimum viable product leyo. Besatest ukuthi i-ID yasebenza bazoyithanda abantu. And uma sesitholile ukuthi okay i-research yethu ihamba kanje bese kumele senze i-redesign uku-accommodate ama-phone amasha and uku-accommodate nama-ideas nathi esesiwatholile based on i-research esesiyenzile kusukela ngo-2019 masilauncha i-app. And also bekuyi-strategy sokuba more appealing to the newer markets nama-investor amasha. Usathetha ngento bana niye nabe kanti nihlala phansi nijonge ukuthi abantu bayireceive njani and all of that. Ndifuna uqonda ke ngoku part of your marketing strategy or indlela na strategies angayo ezeziphi mhlawumbe i-features ezintsha eniyena zibandakanya in this new one and also i-reception injani? So because ekuqaleni i-problem be-experience yimi ukuthi okay ngifuna ukuthola imoto. So last nikeze ama-users ethu i-chance ukuthi sitshele wena ukuthi parking related imaphi ama-problems obhekene nawo. And then thina as a team at car park sizozama by all means ukuthi solve lawo ma-problems lawo. I-example yalento lena khona abantu abathi uma ungasiza sithole naso siyakwazi ukuthola imoto la sipake khona, but then sometimes masifika kwi-shopping mall siyasokola ukuthola i-parking. Sometimes uthi uyangena uthola ukuthi i-basement yonke igcwele. So the latest product esisebenza kuyo njengamanje i-car park AI, artificial intelligence. So if ungena shopping mall ifoni yakho izokutshela ukuthi le parking base okuyo i-packed bese ikusiza ukuthi uthole i-parking evulekile. So yonke into esiyenzayo njengamanje it's research based, it's market based on umsebenzi sesiwenzile in the past. Wow, kasixelele ke ngendlela yokonga imali kumatikiti yenze kanjani yonke lonto and also ndifuna uqonda into bana ifuthe kwi-users. So leyo idea leyo iphume ne-redesign ya last year. So uma uya e-shopping mall angithi if uzopaka for i-hour maybe bazothi bazokucharge 10 rand and then mase upake more than i-hour ikhupheke kube 15 rand 20 rand. So uthola ukuthi abanye abantu leso sikhathi leso bayas-overlap and then bese bekhokha imali eningi. So le feature le kusiza ukuthi ubudget kahle isikhathi sakho. Uma ngabe isikhathi usibudgetile sesishayile i-car park app iyakuremind ukuthi sesishayile isikhathi sakho sokuthi uphume manje uzosave imali. So kahle kahle ngumhlobo wakho senyongweni oloku ekujongela into bani izinto zihamba njani. Kuyabonakala into kubana unyaka nonyaka nifuna uku-improve niza nendlela ezintsha ezoqinisekisa into kubana nabantu abayisebenzisayo le app bahlale bechulumancile. Ndiyafuna ke ngoku into kubana usinabisele nge-future plans and projects zayo as updates izinto ezintsha enizawuthi nizivelise uqinisekisa into kubana abathengi nabasebenzi bayo le app bahlala bachulumence njalo. So okwamanje obengichaza ukuthi sisebenza kwi-car park AI ekusiza ukuthi uthole i-parking. And enye into esiyenzayo senze algorithm for ama-advert because i-app yethu i-location based. So for example if uzopaka e-Auckland Park izokukhombisa ama-advert azovela lapho azokukhombisa izinto ezidayisayo around wena based on i-location yakho. So njengamanje those are lawo ma-idea, those are the two ideas esisebenza ngawo. Khumbula ukuthi kwi-app kuba there's an initial stage lapho launch khona i-idea utest ukuthi iyasebenza yini. And then kuba ne-stage so we maintain. So we all hlale sibeka isikhathi ukuthi maybe for 6 months siya-evaluate siya-maintain. If iyasebenza
we move on to production. If ingasebenzi siyayitweaka lapho nalapho up until if you get to a point where ama-users ethu ayajabulela. Eyona nto ndiyithandayo kukuba nizama nokukhuphisana nomhlaba because yaqonda ngoku into yokubana umhlaba uchwechwela phambili kwi-4IR, i-Fourth Industrial Revolution. Ndikuvile into yokubana umemelene no-AI, artificial intelligence. Sentsho zikhona mhlambe ezinye ii-apps ezidila nolu hlobo lwepaki. Ingaba mhlawumbe phakathi njengokuba uchaphazile into yobana eyakho isebenzisa kakhulu ngeteknoloji, zeziphi ezinye izinto ongazibalula othi no eyethu i-app yahlukile ihamba yodwa? So la eSouth Africa ama-competitors ethu amaningi wawo are based in the States and other countries. Wow. So i-advantage yethu ukuthina we understand the South African customer kangcono because that's where we are. Leso space leso it's where we work la idlalela khona. So I think that's why survivile from that point up until now because we understand the African customer way better than them. Ngiyayithanda la part yokuba i-competitors zenu ziphesheya kwamalwandle. Ndiyafuna uqonda ke ngoku let's get to the success stories. Abantu abayisebenzisayo abaqhamlayo bathini ngayo? Mina ngihlele ngisho ukuthi noma ufuna ukubheka ukuthi app ihamba kanjani. Shona ku Google Play ama-reviews ayasikhulumela la. Ayazithethe. But nje uthi thatha kumbukeli mhlawumbe uthi before ndiye kwi-reviews ndifuna ukuva nje. So I think masiqeda ukulontsha khona this guy wayese New Zealand attend a music festival wangitshela ukuthi yo mfethu app yakho ingisizile ukuthi ngithole imoto yami. It was a techno event, so that was like, oh wow, even overseas we were making waves. Even nala South Africa futhi njoba sengisho ukuthi when it comes to ukuzipraise ama-reviews ngiyathanda ukuthi asikhulumele. It's like uyaziblowela i-trumpet yakho. Xa kufuneka uzifonele but mhle kakhulu umsebenzi owenzayo kwaye siyathemba into yokubana izawufikelela kubantu abaninzi bakwazi nabo into yokubana baxhamle sikufikisela konke okuhle. Ngiyabonga. Ubongathini ngokuthi uzozivakashela hayi sekufika isikhathi sokuthi sihambe emakholi umbukelise siligoqa kanjalo ke uhlelo lethu besikuphathele lona la ekhaya Jikelele sokubona kusasa ngo 6 o'clock ekuseni. Khosi nisale kahle.